Iín óilde añárar Rohingya koumor horof ókkol, 28 horof. Tóile iín óilde aforifor 10. Tóile iín añárar decór mazé añára bout age tákileyó, añárar decór mazé iín foribálla añára cúzuk no fai. Añára 2017 mazé Arkanot, Bangladecór mazé kempor mazé aiyóre lóti cúzuk faiyóre, iín forafori añára bicí tezir sáte forafori cúru goijjí. Kiyólla iín hoilé, añárar Rohingya manúic 2017 ttu lótiyóre Bangladecót aiccé, oinno oinno decót giyé, añárar zuban loi oinno maincór zuban loiyóre ki ói zargói? Miyai zargói. Añárar Rohingya maincór asól ziyán zuban, asól ziyán kalcar accíl, yián ki ói zargói? Dóngco ói zargói, hári zargói. Híyanolla buliyóre añárattún iín hámaka mozbutor sáte dóriyóre añárar nizor elóm ziyán accíl, yiánoré tuli dóribolla, añárar fuaindóre foraibólla buliyóre añára híyan eçé raikki. Te añára iín eçé kelas ó gorí, dhoilla bodhoilla Rohingya fonná loiyóre kelas ókkol gorí. Ar de asé iín loiyóre añárar uçódde fuain ókkol de asé, añárar nizor elóm loiyóre mozbut óibo buli añára acá gorí.